Selamat hari Minggu ma dihita saluhudna. Selamat hari Minggu inam. Guarni minggu ta sadarion ima minggu kantate. Endehon hamuma di Jahoba ende na imbaru. Doho topik marende mahamu di Jahoba ale sandok tanoon. Tapara dema ibadata marende mahita sien buku ende nomor 587 ayat sada sa rodi ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumwa palangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jahoba ende na imbaru, ainunga dipambahin ibana aka halongangan.
Nunga di pabotohon Jehovah hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna, di adopan ni aka si pilih begu. Nunga ditupahi tangan siamuna dabadiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung. Didok hatamdo, ikon manaun hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana Tuha sangapon. Saya parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor siaw nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot dihasangapon sugut, silehononmu tu aka na porsia diho. Amin. Marende hita, sian buku ende nomor 575 ayat 1. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima sian persalaman 100 dulu ayat sada sarodi ayat 5. Puji ma Jehovah ale tondiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna na badiai. Puji ma Jehovah ale tondiku, jala unang halupahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pamalum aka sahibmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martumpalhon tuho dengan basa dohon asini roha. Ibana pamahap roham, marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho songon pidong raja wali. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombartu patimi. Amin. Marnende hita sian buku ende nomor 424 ayat 2 dohot 4.
dosata tu adopan ni debata matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom matang yang tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asinoroham na godangido. Say asi maroham mida sandok bangsonmi. Se sama sude dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalehon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakholong ni debata di Portibion. Polado anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng-nileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di kinjang. Amin. Marende hita, sen buku ende nomor 216 ayat 2. Tatangihon mahata ni debata nagabi epistel di mingguta sadarion ima na ni enet sian Kolose 3 ayat 15 sa rodi ayat 17 tajahama marsingkat sorin. Jala damai ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna aitu si dohamu di jo di bagasan sada daging, gabe paroha moleate mahamu. Jala nasa si ulaon manang di hata, manang di pambahenan, saluhut na ima marhite hite guar ni Tuhan Yesus, huhut mandok moleate tu debata ama marhite hite ibana. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nompeopsa. Amin. Marende hita sen buku enda nomor 362 ayat 1 sa rodi ayat 2.
tindangkon ma haporsiatai songon na hinatindangkon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan na tumapalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sedai iman na dirumbuh ni si Maria na gabi-gabian senton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumawin na berdiri di pangumuman di silatus na mati terpaja do ibadah di hawin no silam na tua tuban watu dung ditanam na mula mangul di ari patuluhon na manay tusugo lahu mundur di siamu di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosa di sima ibana pay mamula sugo to tanoon mahumi halak na mangulu dohon na mate ang porsea di tondi berbadia jala adon sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohon di hasian di dosa dohon di ate na mando mula mangulu sugo dari ni halak na mate dohon di hamuluan na sudah-sudah. Tikting nama di huriat tadi mingguon tanggal 7 Mei 2020 tolu na perjolo dak danak na sorang di basa-basa hotu hata dosada dak danak boru di keluarga dame oep siahaan inatai boru na 70 sorang na di hari Selasa tanggal 10 April 2020 tolu inganan nasida di lapangan tembak Manang Uik Onom napaduahon padidion nabadia khusus hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 tolu di permingguan pukul 10 WIB di patupa huria do padidion nabadia tuyanakon ni ruas ni huriata toropna 2 halak na patuluhon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 tolu patupaon ni perhalado dohot keluarga do pertanyaan sehali 4 bulan dimulai pukul 10 siawib maringanan di gedung sekolah minggu Gloria lantai 2 na niuluhon ni padita namba jabui situa uik sada, uik 2, uik tolu dohot uik 4. Napa upaton. Tupak tu haperluan operasional huria. Hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 tolu patupaon ni huria do papungu tupak tu haperluan operasional huria siganuk bulan di bagasan amplop. Tapasahat masian las niroha songon parbueni hapor seaota. Napalimahon Dewan Koinonia Seksi Ama. Hari Sabtu tanggal 10 tolu Mei 2020 tolu patupaon ni Seksi Ama do senam jantung sehat 2 hari ganuk bulan dimulai pukul 6 UIP maringanan di halaman ni gereja Pinangido tu sude ruas ama asareta madohoti ulaoni. Seksi praremaja. Sadarion Minggu 7 Mei 2020 tolu di Patupa praremaja do perayaan Paskah dimulai pukul 6 UIP sahat tuna sidung. Maringanan di Taman Cibubur Garden Eat and Place Cilengsi. Na niluhon ni Dewan Koinonia dohot padita. Na paunopon Dewan Diakonia. Seksi sosial. Tabuan ma ditangyakta akaruas ni huriata di bagasan parsahiton songon nak tersurat di warta jemaat. Na papituhon distrik
Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu 7 Mei 2020 di permingguan pukul 10 UIP. Di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran pelayanan firman sedistrik borhak do paditata makobasi perminggu ni. Napa waluhon sumbangan siar ruas. Tajalodo sumbangan sian keluarga ka simajuntak inangi borupa jahitan wiksada, imasada maik, kabel dohot stan maik mimbar. Mau lihat di keluarga nong pasahaton, tuhat tama nama masu-masu. Napa siahon buah-buah. Hobartu program kerja ni huria tahun 2020 tolu. Marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria naso pasahato peleataon asari pasaha bema peleatao tu huria manang tu situa witnabe. Nomor rekening Bank BCA onom 2 walu kosong siap itu opat-opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Daftar goar ni ruas naung pasahaton tajahama di warta doho di meding gereja. Napa 10 ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni huriata imana perjolo. Situa Wilson Gultom opujo kelinduli umur 60 tahun. Hinabaluhon ni inang tiner boru pakpahan. Maringanan di Jalan Iman nomor 2 RT 014 RW 05 Cibubur. Kelurahan Cibubur Manang Uik 10. Moding na di hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 tolu. Tu udean hari Kamis tanggal 4 Mei 2020 tolu di TPU Pondok Ranggon. Napa duahon Roida boru siregar manang nai Arieni. Umur 60 tahun. Hinabaluhon ni amang situa Daniel Hasinurat. Maringanan di Jalan Abdul Rahman nomor 34 RT 015 RW 05. Kelurahan Cibubur Manang Uik 10. Moding na di hari Jumat tanggal 5 Mei 2020 tolu. Tu udean di Bona Pasogit. Acara merningot ruas ni huriatana moding asa jongjong mahita saluna. Ujung perjalanan ni ngolu ni donga taon. Laos paingotok kita rusude. Nak kita pe disadatiki tongdo songon nasida ikomoding. Alani i toktong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion. Jala say hobas manang sa di hari pehita laho manadiko tanoon. Taingot mahata ni tuhata di pangukapos sa plopat ayat 10 tolube. Martua maaka na mate di bagasa Tuhani. Olat nion tutu di doktor di i. Masohot manasida sian parukilon nasida. Ay na mangihut matu nasida niulan nasidai. Tabuan masude keluarga naksi solhot. Nati nadiko ni dongata naong jumolo modingi. Asa anggiat matu hata na mangapuli nasida. Alani i martang yang mahita di bagasa rohatabe.
Amin. Hudul Mahita. Songonima tikting di minggu tasadarion, aka tikting na mangiwut boy mata jaha, na adong di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema Kor Sian Ina Teresia.
Marende Mahita, siang buku Ender nomor 585 ayat 1 dan seterusnya sambil memberikan persembahan. Amin.
debata na sumurung siyan salhu roha. Ima mangaramoti. Hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu namar goar kantate. Ede kamu ma di Jahoba ede nei baru. Doh topik marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon. Alani tatangi hom mahatan di debata na tersurat di Sada Kronika 10 ayat 20 rodi 20 walu. Sada Kronika 10 ayat 20 rodi 20 walu. Tapai hutihut song nom mahujah kami. Edihuma Jahuba ali sadok tanoon. Beritahu kamu ma hatuonna ganuk ari. Pajor-jor hamuma di tonga-tonga ni halak perbigu hamulion nai di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akan nabi nai ay natibulu Jahuba jala tama situtu pujion nasokal doibana mengatasi sude akka debata ay ajejid sude debata ni akka bangso perbigu alenggo Jahuba nang majadi honak kalangit hato ngamon dohot hamuliao di jolona hagugoon dohot hinauli masa di bagasan habadion nei hamu alia kamargan yaka bangso seleho kamu matu Jahoba leo kamu matu tu Jahoba hamuliaon dohot hagugoon di sima sahana horas madihita saluhuna. Hal nasomal do di tonga-tonga ni perngulu tahun molo adong mabenauli nadinggan maka kita meresponnya dohot dinggan. Sederhana rupani molo adong mabenauli nadinggan setidak-tidaknya respon kita lasroha manduk mauliate. Manang buhape bentuk ni hamole teotai terserah kita lah. Alai respon terhadap perbuatan baik selalu kita tunjukkan. Dangadong rarupani hitaun muladong mabenauli gabi dihasuguhon. Ibarat tu hita nauli nadinggan tapi justru kita tidak respon dengan baik. Selalu direspon dengan baik. Molo najulu adong do istilah martahuak nong matin na haru tahi tabigi istilah martahuak dung mate manang taboto tahi ado lapatan di martahuak berkokok anga berbedai ay bolong berkokok ina manuk nala martolor di molo martahuak na jelas martahuak dak kaya ayam betina ayam jantan dui itu nda bertahuak martahuak dung mate ninna jadi etong misalna adong maak katamu naro sia Jakartaun ningom marupani mulak matuhuta dung mulak tuhuta romak kasih sol bah naro roho bere naro roho macam marupani to itu jabu johita itu risiak manuk rupani iliam mangan holam mulak tu pangaratuani anda berjuang tulang sinai bahoy itu ridotum itu risiak dopang manuk nei nah isaduro mate ale martahuak iluak nadau itulah perbuatan baik martahuak dong mate jadi respon terhadap perbuatan baik itu selalu kita nampakkan jala ido sasitongna molo tataringoti di turpuk tahun
kantate idehok kamu ma di Jehovah. Nyanyikanlah, nyanyikanlah. Ini adalah respon sikap niakana porsea tu pabainan di debata. Respon umat terhadap kasih Tuhan. Molo di dok Teresia nakaning ibana do mangalehon saluhut. Itu adalah respon marhiti edde. Haleluya, puji ma Jehovah. Pasanga guarna inapungan amanak kani. Itu adalah respon. Mari kita marhaleluya, mari kita memuji Tuhan. Itu adalah respon atas apa yang sudah dilakukan Tuhan. Secara khusus rupani wasa di dok markantate adong do tadok maju najulu sada poti na diguari poti perpadanan. Poti perpadananon omma inganan ni pati na jinalo ni si Musa siad debata di dulu aru tahe dulu sini do ngati kosi toy dos rohata mulusongoni di Gunung Sinai. Allah memberikan dua loh batu, dua keping patiki, pati parjolo do paupaton, pati palimau do pati pasapuluhon, dua loh batu. Di main-main nganani di sada poti. Molo bahasa Indonesia mana jojo diguari tabut perjanjian atau tabut Allah atau tabut perjanjian Allah. Jala tabut perjanjian Allahon poti parpadananon odo hataridan kehadiran Allah. Di dia pihak konon bahwa di situ Allah hadir. Ternyata tikiraja si Daud poti parpadananon dakkalaki maniuk dang bangsa Israel itu berada di pihak lain. Ada penguasa taruh maju bangsa Palestina hati hai. Mereka menjadi pemilik ini. Dan gabe bangsa ni debat anak punasa. Loh, buhana mau poti parpadanan haporsiota itu adalah keberadaan Allah. Hadirion hajong-jongon keberadaan Allah. Jadi molosoi sido poti parpadanan ibu hama hita. Alai disima di patari dahod debata khasona marhite pangurupion di debata mula mamuse poti parpadanani oddo narido di si Daud puji ma Jehovah edehoma karena barang yang tadinya tidak lagi bersama dengan kita. Wujud kehadiran Allah yang sudah diambil dari tempat kita sekarang sudah berada nganilian ngamula musai marhite waso ni debata tuhita alani respota kantate edehok kamuma dingka bahasa ni debata los ido nang disungguli tuhita di tonga-tongani perdalanan di nguluta mangidehon pabainan di debata. Jadi bolo tayo itu ngitung sesitong na ede itu bagian daripada kesaksian kita atas apa yang dilakukan Tuhan kepada kita. Molo tayo itu ngitung rupani setiap minggu ugurang dutik kita maride. Holan edde di permingguan pitu tabba mamuse kor dua molo di hurenasing olodo 5 onom kor sada permingguan. Allah memang luar biasa do panidangion marhiti eddeon.
adong dosa ada hudok majorupani semi penjahat niku mak dohok maimana salah satu pelaku kejahatan di tahun 90 lalu teki terjadi penjarahan ini reformasi ini. Ada yang tidak terkendali, orang melakukan sesuka-sukanya, merampas menjara dan lain-lain. Jadi Roma dulu ijarah imana ma toko elektronik, ibu timana ma na kulkas, TV, tep dobetik kini, ibu ni mana ma tujuh bunai, duk piga leling rupani asa mabigi kasih jui ben naruhana. Ipanguli mana ma tepi HP di bagaset tepi adong kaset. Ipanguli mana ma tepi pitur adong ma ide HP ide lagu rohani. Hata-hata nai kira-kira pulanglah. Holani ma terus pulanglah. Ada ampun Bapa di surga. Imedi pulanglah. Ada ampun Bapa di surga. Tapi saya manginongi meruhana. Pulanglah. Ada ampun Bapa di surga. Ba duk songoni saya magulak-ulak. Pulanglah. Ada ampun Bapa di surga. Baik paula imana madung aman situasi tep kulkas TV di paula kimana ma tutokko na jinarah nih. Ale bagaimana di pulanglah. Ada ampun Bapa di surga. Heram ma partokui. Ay na Harun, ipaulat na itinakonan na rohana. Kok dikembalikan? Ay ma, dukubuaton, upasang kaset, tapi ternyata lagu rohani. Pulanglah, ada ampun. Jadi hupaulat mon, nina. Jadi Roma partokui. Atong bolusong niya ama pangiduan muna. Partokui madok, ama pangiduan muna. Ay, apa yang mau saya minta? Enggak ada yang saya minta. Saya mau mengembalikan ini. Nah. Atau ngeluruh sekolah padita ini. Gabi pa sekolah partokoi may mana? Gabi padita may mana? Tidak ada orang yang mengajaknya untuk ke gereja. Tidak ada orang datang khusus untuk berkhotbah kepadanya. Alai edde Ido nak kani ngasata dokon luar biasa do pangotak dede di perdalan dan ngolu tau. Hola susah hita marede itu magro holsoi. Asal matutu nang pitor tula putuak ayolo songoni ala holsoni jawu ala nak kaina ope memang ngiri-ngiri sedak do rupanion. Ay persoalan kola dilapoi do magwar saki. Kola mula gebeta baru persoalan. Dangit dina songoni. Ale edde dia do sidde honota pabainan di debata ido asa didok nak kaning dison sidde honotai pajojor hamuma ayat 24 pajojor hamuma di tonga-tongan yala perbigu hamulawnai pajojor hamu salinari nak kaning mulai dokon Teresia di kornai pajojor kon pabainan di debata ala sid debatado saluhutna ala debatado nama narihon saluhna. Jadi pajojorhon pabainan ni debata. Songoni manyak kita pajojorhon pabainan ni debata. Molo tapai hutihut. Kalau kita jujur sadar atau tidak, jujur do anggo soalan yau. Anggo soalan yau
Jadi gabe pabainan nado di pajojor-jojor. Kalau bukan saya kemarin itu, kalau bukan saya, habis saya situng na pabainan di debatado. Daud ini dia yang berhasil membawa tabut perjanjian ke tempatnya. Ibana do mabena sa gabi mulak. Aledang ido ibana ala niyaw. Tapi pertolongan Tuhan. Pabainan di debata marhite-hita. Ya, karena Tuhan memakai kita. Aleunang gabe lalap kita molos wala niyaw. Gabe pabainan tai yang kita munculkan, yang kita tonjolkan. Sementara apa yang dilakukan Tuhan melalui kita gabe tahalu pahun. Ido sadidok edehok kamuma. Debatado edehonota marhite napajojorhon akka pabainanna. Di tonga-tonga ni parngulot taon edeta dadaholan na maridde tapi edetaipe bagian daripada sikap kita, penyembahan kita. Marhite paranget taiman yan dohot marhite detai bui gabe porsia halak nasing diteguhkan bui halak naso manadda Tuhani gabe manadda Tuhani umma ulauta. Ketika kita sudah merasakan kasih Tuhan, marilah kita kumandangkan, silahkan dengan nyanyian, tapi juga silahkan dengan perilaku kita. Ngaihara hubabua tuhita adong sada dosen mandok songonoru panitik ki mengajar bahwa Tuhan itu tidak ada. Kalau betul Tuhan itu ada, saya menantangnya. Ibu kajam nai, saya menunggu 5 menit. Kalau betul Tuhan itu biarlah diambil nyawa saya. Indah dosen ini ki mengajar. Dak porsi bana Tuhani. Alani do mola dok Tuhani 5 menit saya kasih kesempatan biarlah dia mengambil nyawa saya. Ale dong masa ada murid nai mandok songonon. Ay nga lewat 5 menit jangan dong mana ngaha. Itulah buktinya Tuhan itu tidak ada. Ale didok murid nai songonon tudusin nai. Pak, seandainya ada anak kecil yang menantang Bapak, ayo kita main. Kalau ada anak kecil datang ke hadapan Bapak, mengajak Bapak berantem, maukah Bapak melawannya? Inna murid nai tudisin nai, rudusin nai, ya enggak mungkin lah, enggak sebanding. Masa saya melawan anak kecil? Bodoh saya itu. Dan kalau kuda dana, Pak, begitulah Tuhan. Itan takut Tuhan ini. Tapi Tuhan menganggap kamu kecil. Tuhan malu berhadapan dengan kamu. Dan ngalana suado gimana? Gak bisa ipamateho. Tapi Tuhan itu pengasih, penyayang. Tuhan itu menganggap kamu kecil. Sehingga kamu diberi kesempatan untuk bertumbuh. Baujung netor mau tu sadiri madusin. Nggak salah itu Tuhan. Dan ngalana swadongi mana sehingga saya bisa hidup. Dan ngalana swadok kabibana sehingga saya bisa aman. Tapi justru saya dianggap kecil. Gabi mau tu sadih. Bah, napa metuduh hapeau? Sehingga dia tersadar. Ketika ada orang-orang yang berusaha menghempang kuasa kebesaran Tuhan. Edehok kamuma. Pataridahok kamuma. Ido na dituntut tuhita di tonga-tonga ni pernguluton. Bagaimana kita menyaksikan bahwa memang Tuhan kita adalah pengasih. Unang magagib hohom kita, unang magabe sip kita, alay tapataridahon tahatidakkuma. Salinari tahatidakkuma secara khusus di tonga-tonga ni keluarga ta. Tarlumubi molodong pangurupita na tinggal dohot tita, na berbeda agama dohot tita. Hati-hati kita. Ikut dihilalai bana do kehadiran Allah
melalui sikap kita parangeta. Unang gabi lamlas rohana, para roho kita di rohana, ala memang dakture parangeta. Adung dosongoni sada pangurupi, ngatulu tahun ni mana di sini. Tiba-tiba mangamuk mainata parjabui. Mana kau lihat Alkitab saya ini? Mekel pangurupi. Ibu, saya sudah 3 tahun di sini. Sebenarnya saya sengaja menyembunyikan Alkitab itu biar saya tahu ibu berapa kali membaca Alkitab. Ternyata duk 70 tahun iluliho bibil minna. Hati-hati kita. Dia mencobai kita. Molo sota patarida khuddi buhama parsaha ni barita nauli tu si pelibegu songona didok diturpuk tau. Alani tu hamo manami nanami tu hita saluhna kantate edeho kamuma. Marhite paredota marhite pangalahota asa sahat barita nauli jala asamuba akka parbegui. Tuhatama mamasuk-masuk hita martangyang mahita. Oleh hati Tuhan disungkuli hodo kami marhite permingguan nami asa markan tati maka tidak kon pabainamu terlumu bima maka tidak kolong ni roham marhite namate humok kopami ale Tuhan nami marhite permingguan nami on uha tidak kami do dengan nibasam pasu-pasum secara khusus marhitina pinasahakmu sadadak danak tu keluarga siahan inanami boru na 70 pasu-pasum Tuhan enak kon nasidei boru nasidei asa gabe si hutoko nasida pasu-pasu na torasna lau menugu-nugu dak danaki tulomoni roham asa gabi keluarga namarkan tahati nasida do enakonna song-song lima Tuhan upasahat kami tuwak kadongan nami namarlas ni roha marhite na ditabayu umur tu nasida tabay matotong hahi pason pada wakamara gaday nang kapacarian songonima nang ripe namarulang tahun tabay maroha namar siya holongan, namar siya tusan, namar siya juan. Asa totong keluarga si tiruon na sida. Napasangapok ko, na makatidak ko, di lingkungan na, nang marhiti parsauran na, nang marhiti karagam ni parkarejuan na. Song-song ni mahupasahat kami Tuhan. Sudi program ni Huriam. Sehoma nama masu-masu hami kaperhaladum rabduh ruas asabui hami mangulahuni dengan merdalan songod dalan nami kantate mangidehon makatidakon dengan dibasang ali Tuhan nami marhite permingguan namion upasahat kami tuho dongan nami natongod di bagasan ragam nyakka parsahiton asi maroham sehoma maddaw ni nasida ganuk marsada-sada amanami amang emgultum Gomez situmorang amang butar-butar indah ceburu lubis suang-songonima akan dibagasan persahiton sakit menahun tuhodo hupasahat kami nasida asaho Tuhan namaddaw ni nasida mamasu-masu sudi akka tindakan medis asabu totong nasida tungpe di bagasa parsahiton markantate makka tidak koko akan nasahik menahup pe Tuhan tuhoroh pasahat kami leho bengek ni roha di nasida asa bengek nasida Tuhan madalani hari-hari ni nguluna nangaka keluarga sehoma masu-masu asa marhite pasu-pasum akka keluarga bui paturehon akka nauli
tuak kana marsahi. Sok songoni mau pasahat tami dongan nami namar sitaunon amang situasi nurat nang jumulo ina nami mururegar. Tuho mahu pasahat tami Tuhan arsak iliu-liu na sidai asaho mangapuli. Sudiak kaulau di huta sehoma Tuhan manuturi nasida sabuding kamardalan. Asa marhiti ulau ni ding kamardalan gabi apulapuli tua manami amang sinurat. Ada Tuhan nami dang lupa hami membetuho sudiak karuas ni huriam siadak danak. Saat tu nama tu lansia gonggop pami Tuhan parmahani daging dohot tordinami asa tunglam takas panidangyon nami diho marhitiak ka edde nami songoni makadusa pangalasyon nami sesama Tuhan asiroham salpuhon kadusa nami dagudangi asa tamahami di julum marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami asiroham. Amin. Mari demahita hukut pasahatun piliata. Ika sababo
Tatangi ako mapiliatan tua do pani debata martangi ang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang odo haroron di saluhut silalon na dingkat do na solibasan na maulutus. Upasahat tami masian na nilohon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabot nutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parasya kami pilihanon. Pati pulun harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Muhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silelo mi tuhami. Asalam girgir kami mandok maulate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pribadi maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut ma lo maniroham di Banua Tonggaun songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palu ama hami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsarhoma damena tutodim.